Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi abodza. Sinabwerere kuno kudzadya zaulere. Ndipo ngati kukwiyako kukhale kukwiya kwawenawo ngakhale kwa achibale wanga mupitilira kukwiya chifukwa zimenezo sitikuvomera. Ndalama za Malawi zigwire ntchito yotumikira Malawi wonse. Tifuna tigwire ntchito komanso tikuthandizeni achinyamata kuti mupeze ntchito zoti mugwire molimbika kuti mukhale mchuma chanu. Chomwe chizikuthandizani kudzidalira nokha. Dziko silingakhale lodzidalira lokha ngati inu simkhala wodzidalira nokha. Uyambira pa nyumba iliyonse aliyense payekha kufikira kuti tonse tikhoza kukhala mchitsimikizo kuti dziko lotukuka ndi lodzidalira limene tikukhumbali lothekadi. Koma awa amisiri awa asanyozedwe chifukwa ndiwo amene ali ofunikira poposa kuti timange zinthu zolimba mdziko muno. Kulimbikitsidwa ndiko tenaona wena kumabufi wena ni mango wadutsa koma wena naima pena kuona kuti koma anyamata aku Malawi muzilimo. Sizija timachita kupole zoma nyoza apere komuteko ndo amene amapanga magali moto waje. Abe bana nduna komabe matera alangati wena no amakunamiza ntera wanga amachita bwino. Ndiye nimawoche pa amenewa natsekulira msonkhano umenewu wa TVETA wa chaka chino cha 2025. Ambuye akudalitseni nonse. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.